seltskond , aga näen härrasmehi ka . väga toredad . mis sa nüüd teed ? võta oma ülevaatus sead eest ära , et praegust veel päev olnud . no eks midagi ka kohe kihtub jah . no ega tööpäevad nii päeval kui ööl , siis kõige tihedam aeg ja . minu parem käsi . parem käsi minul . aitab , aitab ja vahel kõva saad käsi .